Ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, lub neej txom nyem peb tsis muaj leej twg xav tau yom. Lub neej uas ntshaw noj ntshaw hnav luag tej li yom, yeej tsis muaj leej twg xav tau li yom. Peb xav tau tsuas yog xav tau lub neej muaj nyiaj muaj txiag, tau zoo noj zoo hnav, tau nyob tau so yom, tau nyob tau so ywj siab, tau mus ncig kiab ncig khw yuav khoom ywj siab yom. Tab sis mas peb tsis paub khwv nyiaj li yom. Hnub no xav hais qhia rau koj hais tias nqis qhib koj lub siab, nqis koj txhais tes ua qee yam uas luag teb luag chaw ua raug kev raug cai tab sis mas luag tau nyiaj yom. Tsis yog hais tias tij laug hais li no es kom koj mus ua luam tshuaj luam yeeb na yom. Yam twg lawv tej ua tau nyiaj raug txoj kev txoj cai, qhib peb lub siab mus kawm, qhib peb lub siab mus nrhiav lub laj lim tswv yim khwv nyiaj li tus uas ua tau nyiaj ntawd yom. Pom lawv ua dab tsi tau nyiaj ces pais thov kawm lawv lub tswv yim los es peb sib pab hloov peb lub neej yom. Vam thiab cia siab hais tias koj saib kuv daim video no tag koj yuav kam qhib koj lub siab mus kawm lub laj lim tswv yim khwv nyiaj yom.